Россия хазнаның кӱнінде оттарның пайрамнығ ойыны иртчеткені уғаа танығлығ. Ол кӱн Хакасияның кӧрігҷілері аймах тілліг сарыннар исчелер, пасха-пасха чоннарның кип-азаан кӧрчелер паза пӧзік устығ ырҷыларның сарыннарын истіп алчалар. Пӱӱл 30 азыра араласчы оттары этническай эстрада фестивалінің ӧӧн сыйии ӱчӱн харбазығға пардылар. Олар прайзы пос тіллерінең сарыннар толдырғаннар. Хырым Республиканың, татар, башкир чирлерінің, Сибирь регионнарының чыылысхан артистерінің полғанына кӧрігҷілер ізіг сабызынаң удурлааннар. Олар полған на ырҷының ӱчӱн чӱрексіпчеткеннері пістің чонның азых чӱректіг оңдайын чахсы кӧзіткен. Хакас чонның чииттері піди пӧзік синге кӧдіріп алғаннар пу марығны, мин сағынчам, олар адында ӧс парғаннар саблығ сарынҷылар, композиторлар, аранжировщиктер ӧс парғаннар, аймах пасха музыка инструменттернең ойнаҷаң кізілер. Аннаңар сағынчам, конкурс полысча пістің музыка культуразын кӧдірерге. А олар ада сар телевидение, піс тоғынчабыс, пу конкурсты пастаабыс, телевизионный конкурс иртіргебіс аны. Мин сағынчам, ол пастағы халых пӱӱнге читіре кӧзітче, кирек чонға мындағ кӧзідіглер, чонға, пістің Россия чонына, олар ада пістің чирні кӧзідерге. Полған ырҷыны хатығ паалааннар пілістіг, пӧзік устығ жюри араласчылары. Іди кемге дее марығда араласхан ӱчӱн диплом пирілген, кемге дее сыйыхтығ орыннар. Кӧрігҷілер постарының ӱннерін хакас оолғы Алексей Казагашевке пирібіскеннер. Оттарының ӧӧн сыйына «Иренек хан» ӧме турысхан. Аның ырҷызы Юлия Тинникова пістің чонның чайаачызын толдыразынаң кӧзіт пирген. Оттары фестивальның хал ойынын толдыразынаң 23 июньда азых чоохтазығ программада кӧзідербіс. Пасталғаны 9 час иртен.